maratón. Ponte al lado de Doña Rosa ahí. Ponte al lado de ella. ¿Te pongo vino ahí? No, no, yo no tomo vino. ¿Ni consejo tampoco? Nos vamos a querer toda la vida. Si nos dejan, nos vamos a vivir a un mundo nuevo. Yo quiero poder hacer el nuevo amanecer del nuevo día. Yo pienso que tú y yo podemos ser felices. Buscamos un rincón cerca de... Alguien me saludó y me felicitó por un artículo dedicado a los poetas matanceros. Y yo le dije, mira, el gran poeta fue Dios, que hizo matanzas. Amén. Y a ese Dios que vamos... Y a ese Dios es que vamos a invocar ahora, con esta palabra de oración. Señor, queremos expresarte nuestra gratitud por esta reunión de compañerismo, de confraternidad, de amor patriótico y de reencuentro fraternal. Gracias
por el esfuerzo extraordinario que hace Demetrio para convocar a este intenso grupo que hoy honra con su presencia la linda ciudad matancera. Gracias por nuestra patria, por el rincón en que nacimos y porque muchos años después podemos reunirnos para hablar de Cuba, para hablar de matanzas y convidar una sonrisa con una lágrima para dedicar nuestro corazón al recuerdo y a la esperanza. Y sobre todo, Señor, demandamos tu presencia entre nosotros en el nombre de nuestro Señor Jesucristo. Amén. Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Amén. Apoyándome en las palabras del reverendo Añorga, qué bonito dar gracias. El Evangelio de Lucas es el único evangelista que tiene la exposición de los 10 leprosos curados y uno solo regresa a dar gracias. Siempre nos pasamos todos, cristianos y no cristianos. Así que estoy muy contenta de estar aquí hoy en la fiesta, de conocer a usted, de conocer a una puertorriqueña. Amigo Carlos, estábamos esperando por él. Ay, gracias. Y ahí tenemos el hermano Tápanes. Toda nuestra mesa es maravillosa, maravillosa. Espectacular. Hoy hemos conocido gente nueva de Matanza. De Matanza te traigo un regalo. Mira para acá, viejo. ¿Vino algo? Lo estamos pasando divinamente bien, porque lo que hace falta es salud, más salud y salud. Amén. Y no es que haya todo esto, para encima. Un saludo especial de este gran día del matancero céntrico. Un día que, como decíamos, allá lo celebrábamos, pero aquí, yendo por encima de las fronteras regionales, tenemos también la unión, el compromiso con ese que en cada uno de sus cantos revive a Cuba. ¿Por dónde está Willy Chirino? Willy Chirino, ¿dónde está? Vamos a tener un espectáculo de 90 minutos de duración con la actuación, el baile, el canto, la cubanía, el espectáculo de esta gran figura que enaltece a Cuba, de este hombre que llegó con la operación Pedro Pan, pero que este hombre ha sabido enaltecernos en cada uno de sus pasos. Así, ya con nosotros, nuestro invitado. Vamos, ahora ya se está acercando. Vamos a darle un aplauso bien fuerte a nuestro Willy Chirino. Esta es la figura que venimos a honrar a muchos matanceros desde tantos lugares del país que están en el día de hoy aquí para que nos une. Población del Sur a Matanza. Bienvenido, Willy Chirino. Gracias, Demetrio. Es un honor para mí cantar para ustedes esta tarde a el matancero ausente. Un abrazo, Demetrio. Me da mucho gusto. Y bueno, ojalá que disfruten, que bailen, que gocen y que pidan porque estamos en familia. Matanza y Pina del Río en esta tarde tan especial. Arrancamos, muchachos. Willy,
Para ti, para ti, para ti, para ti,
eso es mío. Yo me siento a ti de coger. Eso es de la tierra. Pero esa canción es mía. Esa va, o eso es pero sí. Sí, sí, sí. Esa canción es tuya y tú eres el mío. Y yo soy el tuyo. Mírate para acá, mira. Y yo soy barico. Lo que está para ti, esa va. Lo que está para ti, nadie te lo quita. ¿Tú sabes lo que está haciendo Eliseo ahora mismo? Rescatando perro. Eso es lo que ella quiere. El mundo está buscando un perro, no sé dónde, llevando la función. Le voy a cantar las poquitas canciones esas que ustedes a través de los años han seleccionado como alguna de sus favoritas y vamos a comenzar con nuestra canción. Exactamente como empieza, mira, se llama, dame sol. Se llama así, mira.
Daniel, tú eres, tú eres. Oye, esto es. Thank you.
Virtuoso de su instrumento, con su traje de rumbero derrochando su talento.